Dag lug tej tab sis mas kub ncuv loj cuag. Loj ces puab rau lub no no. Daim nplaj koj loj dhau yawg. Nplooj tawm los. Ib pluag koj noj puas tas ob lub yawg? Ho kuv mas 10 lub tas na. No ces peb yuav muab 10 lub rau nws noj na. Muab peb lub ncuav rau, muab peb lub ncuav rau. Ua yog niam hlob nkawd cov nplooj tsawb, nram koj, cov nplooj tsawb nyeg. Qaub kiag tod, koj mus tom ntej tod. Noj ncuav na. Tus kuv lus puab ncuav loj tas mus no yus thiaj laib mus de nplooj lawm. Nej tuav thiab los tswb. Koob. Kub ncuav loj no mas, Hmoob Meskas keej kawg yom. Tuav tau ncuav thiab lauj. Rog hoo xwb, tsob rog mas tau tau xwb tab sis rog dhoo, peem las dhoo, koj paub tias rog dhoo ces tua tiag tiag ces yuav ntuag yuav ntog thiab. Kuv twb xav tias tsam ib ntsis kuv ntog ntawd ces nej laib tsa no thiab. Tus no nws yog tus nws yuav noj 10 lub ncuav no na. Leej twg tuav ncuav tsawg txhob hu kuv na. Tus no yog tus tswv tsev nyob hauv no. Tus tswv tsev no thiab tus niam tsev no. Tus ncuav no 30 na, lub zaum Mees Kas Sim no tsis tau tau noj 30 lawv tseem tua ncuav qhov no mus noj 30 os. Kuv los no tab sis kuv tsis laib nrog lawv lwm qaib, kuv dhau lawm ces kuv laib nrog lawv tua ncuav xwb. Tus no yog ib tug kuv ib tug sister nyob nram Lav Xaus. Tus no yog ib tug me ntxhais nyob hauv lub tsev no thiab. Kuv twb noog tus Foom tab sis nws muaj hluas nraug nws tsis kam qhia li no. Tsis muaj hluas nraug, tab sis mas twb yog tsis muaj xov tooj xwb os. Hais li ko ces luag tej paub dhoo los twb ua kam ua hauj lwm dov tawm, tsis muaj Foom ces peb tsis ntseeg. Tiag, kuv tsis muaj. Seb puas kuv tus Facebook mas. Leej twg nyiam no ces nej pab yuav lub Foom rau nws.